Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Dhisemboror 13 tarík, 2024. Miya TV r torfóttu añí onorar bái Salman. Foila cúrut hóboror surki. Refugee kemottu tái aijjó foijjonto adom códori gorédde yíanoré rukónnan hár uggúa Rohingyattu zimmadari asé ki nái, yíanor babote kissú hotá hoó zaibou incáalla. Rohingya ól Malaysia zaibar fotór mazé addánot becá-becí dhahator lutmarar cíkar bone, ar bicí manúic zan hárai zagói. Malaysia yó foóñsi nofaré. Indonesia loi foóñsai diléo héçe bondi táa foré. Aijjó foijjonto becá-becí Rohingya ókkol Indonesiar mazé honó modot nofadde hé obostár mazé asé. Kissú manúic Malaysia zaibar fotór mazé Indonesia zai nofaijjé dé héndilla becá-becí manúic ókkol táibolla zaga foijjonto nofadde én hálotor mazé asé. Rohingya ókkol fottí din moredde, dóra hádde. Malaysiar mazé maiyafuain ókkol difeçádde híin dalal ólor zenar cíkar bonedde, gair koumor bolotkaror cíkar bonedde híyan bekkúlune guzori guzori becá-becí hoó. Lekin maa bafottú gairot nái, loi zadde hítarattú honó gairot nái. Endilla hálot zodi solat tákile sámne aibóu de Rohingyar nosol híin zourar nosol hísabe noóibo né. Adom códori gorédde héndilla becá-becí Rohingyar dalal ókkol refugee kemor mazé duñra-duñri gorédde asé. Ehóno becá-becí Rohingya ókkol Malaysia zaibolla baáre de asé, ar toiyari lodde héndilla asé. E Rohingya koum ókkol engori Malaysia zaibar niyot goillé bor decór mosola honó ottót hál óibo né. Añárar Rohingyar nosol refugee kemot asé de híin UN or torfóttun soiladde racon dedde iín loi honó boitta zibon háçait farir. Engori zibon háçai háçai nizor decór mazé keéngori zaiyum de, yíanor fikir bekkúlunottu gorá foredde. Lekin yíanor fikir nogoríyore Malaysia zaibar niyote becá-becí Rohingyar manúic ókkol mori zargói, fúçi zargói, kissú manúic dóra hái zargói. Én hálot solat asé. Edúggulun bekkúlun dekónor baawujudo becá-becí Rohingya ókkol Malaysia border line e zaibolla buli aijjó foijjonto toiyari lodde héndilla asé. Eto boro nuksan iín bekkún dekónor baawujudo decór babote honókiya kissú hoilé nizor mukkán firai loi zagói. Ó Rohingya zati ókkol, e hálot loiyóne añára nizor decór muk deikkóm né. Ar onora zedúggulóttun gairot asé, ún bekkúlune miliyóre adom códori gorédde hítarar lis goró. Ze honó torika loiyóne rukó. Ar adom códori gorédde hítarar nam, thíkana, fothó só Miya TV r mazé foóñsó. Ítarar hórkotoré tíya goráibolla hár uggúa Rohingyattu rukaut bana foribó. Ar noóito kile Rohingya hoóde híin hótir mukót zon sára labor mukót zaibar honó rasta nái. Añárar honó húsiyan nái, sikká nái, elóm nái.